Merhaba, bugün İstanbul Maltepe'de bulunan Filifo Kafe'ye gittik. Burayı yapay zekaya hem rahatlıkla kahve içebileceğimiz hem de kızımızın keyifli vakit geçirebileceği kafeleri sorarak bulmuştum. İyi ki de bulmuşum. Kahvaltıyı çekememişiz ama biz çok beğendik. Önemli olan Sare'nin yemesiydi, o da yedi çok şükür. Kafe, siz keyifle kahvenizi içerken çocuklarınızın güvenle oynayabileceği bir konsept olarak tasarlanmış. Kafede 2 oyun alanı mevcut. Biri tuz odası, diğeri ise kaydıraklı ve top havuzlu oyun evi. Benim en çok merak ettiğim tuz odasıydı. Zemin ve duvarlar tamamen tuzla kaplı. Çocuklar kumla oynar gibi tuzla oynuyor. Kafenin verdiği bilgiye göre odada bulunan halojeneratör havaya mikron ölçüsünde tuz püskürterek solunum yollarının açılmasına yardımcı oluyor. Bu özellik alerjik belirtileri azaltırken soğuk algınlığı gibi rahatsızlıkların iyileşmesine de katkı sağlıyor. Biz çok keyifli vakit geçirdik. Eğer böyle bir mekan erişiminiz varsa şans vermenizi tavsiye ederim.